Ha, tu innal abrara lafi na'im. Sungguhnyo ore yang suko buat baik ake duduk dale syurgo, balase molek syurgo. Wa innal fujjara lafi jahim. Sapo dio yang suko buat jahak, duk hari-hari duk meteng nok buat jahak, nok zolim ore ko, nok buat nyanyo ko ore ko, duk kato ko ore ko, pitenoh ore ko, pelago ore ko, lafi jahim. Tuhe kato sesungguhnyo ake masuk nerako. Balase nerako. Ha ni, duo kam, duo perkatae Tuhe. Innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi jahim. Sapo dio wak baik, mako dapak balase baik. Sapo dio wak jahak, mako dapak balase jahak. Iaitu nerako, nok royak tu. Ha ni kito nok ni. Nah, hok kito nok tahu hari ni nok royak tu, berak ringe kito lagi ake date. Pah kito semuo ni male ni ni, termasuknyo ambo sendiri. Kito keno time amale kito. Sikit lagi keno time kito. Ingak molek. Sabab Nabi suruh wak pahalo. Pahalo dan doso duo-duo bendo ni ni. Lek kane ni pahalo, lek kiri kito ni doso. Duo-duo ni keno gi ชั่งน้ำหนัก. Keno gi time di akhirat esok. Buke time dunio, time di akhirat. Yo mano tu? Yo dekak nok niti sirat ni, yo keno time dulu. Kore kubur dok lagi. Jale pade mahsyar dok lagi. Ha, lepah pado tu, gi tu nok gi ke syurgo tu. Puok kito nok gi syurgo tu belum nok meniti sirat. Kalu kito panggil gak, belum nok niti atah geretok tu. Nok lakoh, nok jemere muluk nerako jahanam. Kerano geretok niti sirat ni Tuhe letok di atah muluk nerako. Tujuh cekok, tujuh cekok. Secekok-secekok ni lamo mano tahu dale bejale tu. Luah tok luah muluk nerako jahanam. Ado tujuh cekok. Gi di kepalo ni ado roadblock, ado pong, pong. Kalu ni pong sedadu lah ado jago. Situ yo tanyo dulu. Tujuh soale atah niti. Kito keno jawab belako. Kalu ไม่ผ่าน, duk situlah. Kalu mu tak leh jawab, duk situlah. Ha, pah kito wak main-main yo. Banyok mano doh ore mati tak reti gapo sekaro. Wak main-main. Mati duk dale kubur doh lo ni, tak reti gapo sekaro. Apo nok kato ke dio? Seroh Tuhe lah. Ore yang tak tahu gapo namo mati ni kok. Engkau mengaji pun dok, duk tahu duk. Tak dok bose sikit hebuk. Kalu duk bose berah tak dok. Nah, duk bose budu tak dok. Ha, bose dio. Gege. Tapi tak ngaji, tak dok bose gapo duk dio. Mati buat gapo weh? Nanti kiu mati. Oh, duk nanti kiu mati. Lepah seputung-seputung kau tahu. Tak gi ingat, tak gi pakai ngajar ke? Tak ado. Ha ni royak ni. Ore kito banyok tak reti bendo ni. Tak tahu ความสำคัญ hok ศาสนา. Jadi dio ploi tuo dio tu duk lagu tu. Tidak, tak tahu. Sedangke bendo ni Tuhe cekik tekok lagi ake date nanti tengok. Buleh sina mato lah. Sebab tu yo hok ugamo ni hok asas. Yo keno ado พื้นฐาน hok ugamo. Asas-asahnyo. Ha, pah kito wak tak kare, tak kare, tak kare. Tapi ngaji ni penting sekali lah. Keno ngaji. Tapi buke banyok. Apo panggil พื้นฐาน, apo panggil asas. Keno reti. Kewajipe kito banyok. Ha, tu hari ni. Sebab kito hari ni lah, bining dulu, baru tanyo hukum. Hok tino pun belaki dulu, baru tanyo hukum. Hok jate pun tanyo, buleh tak leh ke babo kito sepak bining kito? Baru tanyo dio. Padahal keno ngaji dulu lagi doh, buleh tak leh ni ni. Ha, ni. Tidak. Hok tino pun tu jugo. Ha, tu nok royak. Bilo berlaku dale rumoh tanggo, baru bertanyo masalah. Sampai tak sene. Sampai tak sene kito nok royak tu. Ugamo baru turuk belake. Baru nok แก้ปัญหา, tak ado kato kito ni reti doh dok. Nanti berlaku dulu baru nok แก้, baru nok selesai, baru nok clear nok royak tu. Sebab tu kito lo ni, oh, berak, berak, berak. Ha, hari ni nok royak tu. Kito ni. Keno time, keno time. Kito sebelum nok niti ni keno time amale. Kito panggil kato lo ni proses. Kito duk sakuk gapo di dunio, keno proses itu. Tu panggil ศาล hok Allah Taala สุดท้าย sekali, ศาล, ศาล. Se hakim. Lo ni duk naro deh, ayok ke duk naro, se duk naro, tepak duk bergue. Tepak Tok Kodi dek caro ทนาย kito, pasa ทนาย kito. Ha tu. Di akhirat esok, belum nok meniti sirat tu ado tepak sel. Tuhe lah jadi tu hakim kerak sing pado hari tu. Mu betul ko aku betul? Kerano apo? Kerano duk bubuk tanoh di คา. Hok ni kato sekat ning kak pun kue. Hok ni kato dok, sekat pun khie. Tuka, saloh denga. Ha, hok ni pun tok joh, ni tok joh, ha, dio ni. Kito buat.